Pinapalabas. Ininsulto ni Gringo ni Rafael. Gapoy tinakita na panakisarsarita tinaud-udi kinipilita. Saan ngayong kaskaso ni Rafael ni Gringo? Imbaga ni Gringo tigagara na may papan iti kasilpo ti mapa ngam inlibak ni Rafael. Kayat ni Gringo apagsublian ni Pilita kas babaw ni Villa. Isuabin na laagan na ni Idita asaan na kuman asaktan ti balasang ngam nagkadkad ni Pilita. Ken saan meten apalubusan ni Luciano. Gapo iti kinabak nang saan na nagpatingga ni Gringo anang sapol iti kasilpo ti mapa. Inkadeng na sarakan ni Julia ta iso ti kasarita na. Kabayatan na nagsawar met ni Luciano iti rancho. Nakita na ti may sa baka nga da sugat na. Amirisin na ti sugat ti baka idi nakangag iti uni ti paltog. Itagagayem at tuyin ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Dadyo ti nagpaltog. Sakti pun punterian na. Ops! Dakusan, mangagablaki ti dayta. Nakigtutong dagiti baka. Matayutan bitaw. Nasayap mat. Agsakayak mo't laban ita kabalyaw kat pumanaw akong bitaw. Ikidagsan dayta, ta awan laban ka. Agarodo ka nga masigit iti kabalyaw. Ang mga notiruan na kumanawin. Ikamang tayaw kadagiti pan nakabagiti lintag. Ngam kasayatan no ipakam mo tayo nga muna kadagiti singain. Senyorito Rafael, di mo ni pagpagakon ni Senyorito Gringo, baka ni pasuko na tayo laan. Anya? Nalakaya? Sabagay, darasutos ni Senyorito Gringo. Talaga na? At dangarod mapanijayan ni Senyorito Rafael. Sakaw! Ay! Agbantay tayo umat dito ranchaw. Salakniban tayo ti ranchaw kontra kadagitag tatakaw iti baka. Wala siya daw. Anya? Adon tinapukaw abaka iti rancho. Wen, senyoritaw. Katanya ter aramidin nyo. Di mi mabalintag tignay di yumamuan nyo muna. Siyempre, da kayo ti masurot no anya ti maaramid. Awan amuyo. Nagdakas lagi di ugali da ito tao. Apay adi ka madagtagarin. Senyoritaw, anya nga rod ti aramidin may. Gubatan tayo dagijay nga aga-agab. Armado da, senyoritaw. Kasta? Pues, masapol nga rod asaganaan tayo dagijay. Anya itateramidon tayo, senyoritaw. Sikat timang ibaga. Sige. Panunutet no anya ti aramidin tayo. Adaigam dagiti mga agap. Isawa kasapulan tayo matiigam. At damot armas may ngam awanan ti laban kadagiti mangagab. No, ikumpara ti armas may kadagiti kabarwan niya armas da, senyoritaw. Baro nga armas ti kayat yo? Wen ko ma, senyoritaw. Kasapulan nga rod agumatang tayo. Kasta ka di, ti kayat mo asawan. Kumaa, senyoritaw. Luciano, kastoy nga rod ti aramidam. Anya dayta? Agsapul kayo ti gumatang iti baka. Ha? Ila ko mong dagiti baka? Manggila ko tayo iti baka. Kati paglakwan, iso ti maigatang kadagiti armas. Anya? Ala, agsapul ka iti gumatang, Luciano. Mapanak kita iti rancho. Ya! Ya! Amwag no anya dagiti mawalin ko nga aramid ni Jay. Tapno maddaan kami iti kwarta agastusan kininanang Hulya. Naibusan ti kwarta mi. Ya! Ya! Da kayo mati mapaturay dito rancho, senyoritaw. So, kita nyo ti pagsayatan ti amin. Ato dagiti pangganakan na baka, saan ka di? Ay, adua, senyoritaw.
Nadaras ti panagaduda ta nagagatmet dagiti kabayan niya ganak. Agbalin a kwarta ti gatas, manipod ka dagiti baka. Ay sos, champion a senyorita. I-contact tayo ka dagiti agnignegosyo di kabisera. Agnegosyo ak, Mang Luciano. Kasta ti rumbeng senyorita. Adda din agang angkat iti gatas ti baka iti kabangibang arantiyaw. Ket, ayan itanda jay. Napandansa ka no ni jay syudad. Adulaki day ti makontak tayo a negosyantay. No day ti makita tayo a pagrangayan ti rantiyaw. Kadu anak to, Mang Luciano. Mapantay jay pueblo. Ay, una. Senyorita. Malagip ko ni Don Alfonso agayim day di papayaw. Amangan no, matulungan na ka day jay. Ayan itanda jay Don Alfonso. Adan sa balay na di pueblo. Alaman nga rod. Sarong karantan to. Sige, senyorita. Ibagamlaeng no kaano. Uray no bigaten. No adda mairugi ang negosyo. Makatulong tayo pa'y kadagiti awanan iti trabaho. Anya, agnegosyo ka, Rafael. Kitaak no kasano nanan. Agpatulong ak itimbaga ni Mang Luciano agayim day di papa. Anya? Sana mabali na kastoy latan nanan. Kasapulan ti panggadan. Ala, sika ti makaammo anak ko. Nanakom ka. Amok nga ammo muntirumbang nga aramidam. Imay dito yung rancho ni Rafael. Wen, senyorita. Siyak lang ti patsin nyo dito. Ha? Nangrunakan ka, Luciano. Nonya timbaga. Isa ti aramidin nyo. Diyo ikaskaso dahil dyan, Rafael. Agpada kayo iti karbengan kini senyorito Rafael, senyorito Gringo. Asino tinang ibagakan kay ti kasta, Luciano? Siyak. Ta nabatad mat nga agkabsat kayo kini senyorito Rafael. Agkasingin kayo. Awan kabsat ko. Anya? Siyak lang ti patsin nyo. Gaputa siyak lang ti eredero dito'y Hacienda Gabriel. Natangsit ni senyorito Gringo, manang hulya. Di na ibilang akabsat wino kasingin na ni senyorito Rafael. Anya? Anya ti kinunam, Mang Luciano? Ha? Apay ni Gringo? Di na kaibilang akabsat, senyorito. Iso kanulaang ti agtawid iti Hacienda. Saan ko mga agtangtangsit ni Gringo? Panunutin nakit di ko ma. No kasano ang mabaliwan ti testamento day di papa. Daytang rod, nila ang senyorita Marisol ti nakaipatawidan ti Hacienda. Mabaliwan lang day dya testamento no mismo ani senyorita Marisol ti mangikadang. Kaano nga tang agsubli dito ni Marisol? Awan imbagana iday no kaano nga agsublay, senyorita. Kinunana nga agsublin tulata. Kat mabalin masorpresa tayo. Sumangpat ko man iti mabiit. Anya nga tati lang nga di adiyo, Rafael. Napintas lakit diyan, nanan. Talagaan napintas, senyorita. Medyo adda panagkaingas yaw. Talaga, Mang Luciano? Sana may libak ngagkabsat kayo. Ngam ni senyorito Gringo, tinaiduma. Wen nga rod. Iso nga ta mabalin na latang ibagasan kami asingin. Tasaan kami mat ngamin akas kadagiti daduma asingin dita. Adandan ni awan nagdumaan da iti tunggal maysa. Uwin nga rod. Apay nga ta akas jay. Napudpudaw ka anak ko. Ngam nabambanag mat ti pamagi ni Gringo ngam sika. Ngam no kariton nak. Jak atrasan nanan. Anya, labanam ka di? Wananan. Kabaalak ni Gringo. Uray pa'y nabambanag ng siyak. Iso at di naklakarkaritinin. Partakan pa iti tumaray! At
Aday dyan, ti sursurutan ta! Ya! Sige, bay! Martakan, bay! Ilaban kan to iti karera no ipakita mo kanyak tilain mo at umaray! Ya! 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 Nakatapaw kami. Ngam nataray latamot tayo kabayok. Ya! Ya! Kaslasan na nabanog. Dito, Senyorito Rafael! Aday dyan ni Mang Luciano. Oh! Disadak dito yung kabalyok. Ay, tagarap ka lata dito yan. Di ka matadayo, ha? Nakita nga damang sarsarunokon ka itay. Nakakabalyo mo. Ni Gringo dayjay. Uwain, patsakan ni Gringo tayo jay, senyoritaw. Ngam rumbeng kumang adamatan ditaw. Amang ano sa bali mat tinurong na. Sa tino kuma. Di namat sinurot ti dalan niya agturong iti puraw. Wala na. Dito yung matipagnaan ti sumangat iti rancho. Lumabas mat lang dito eh. No ti gagara nakat mapan iti ayandag iti ado abaka. Ang mga no, is-ispiyaan na kan, Senyorito Rafael. Anya? Well, amo na nga dakan ka ti kasilpo ti mapa ti kinabaknang. Kaya't nalaki di amaala day jay. Mang Luciano, imbaga akong ngawan kanyak ti ibagbaga na amapa. Saan laki di mamati day jay? Senyoritaw, sa dinaw tinangipanam iti day jay. Mang Luciano. Dispensaram, saan kayam arumbang damagagkan ka? Di kag pa-dispensar, Mang Luciano. Agure ka. Di mat imbaga ko na di na ko nawagan iti senyorito? Diya kaya ti kasta nga awag mo kanyat. Rafael latan ti kayat ko ayawag mo kanyat. Sige, Rafael, sikati masuro. Daitan ni Senyorito Gringo. Oh! Anyan day taalangana. Kunam matlan pudpud no at kobo yan. Dakkel met basit ti gatad a naglakon na iti iray. Pinairwar na iti kamaray. Nagpairwar iti irik a pinailako na? Wan, Rafael. So sigurado nga agunget to ni Senyorita Marisol no basit ti maipatulod ken kuana a mabirbirukan dito asyenda. Siya ka di pagsarsalitaan niyo. Iso taytan. Sardin tang tagsarita. Intugot mo ka din ti sapsapulag akasilpo ti mapa. Naglaing kat da ito yatawan. Kunam matlan asino nga ari. Hoy! Kasarsarita ka. Ayan ti kasilpo di mapa ti kinabaknang. Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Gagayem. Di yuliway na denggen tituloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre.